langkah Romo. Kiban keuadaan ibu, ka sehat? Nyoe pat ubat keunan ibu? Peurasaan lôn hana lôn peusan sapeue. Ci ibu ingat lé, na ibu HP bunoe. Aneuk muda jinoe, cit le nyang meuhawa, gob nyang tuha, droe keuh nyang tuwoe. Kadang nyan ubat cit ubat peusanan nèk keuh. Ka jok keu ibu bunoe. Ci woe rumoh lé, ci tanyong bak nèk, kadang bunoe nèk nyang bloe, yue bloe ubat. Lanjut lah Pak Keuchik, lôn lakèe idin lé. Oke, lagèe nyan ka keuh, seulamat wah, hati-hati bak jalan wah, beugèt-gèt wah. Rai droe muka nyang lagèe teuntra combat. Oh. Peue kon nyoe? Ran. Prang. Oh, yo. Kam cuca nyoe. Tak muka. Hana lé lôn nyoe. Bikeu mutasi bunoe hana that geupeureumeun. Geupike pané bansa tanyoe. Assalamualaikum, Bu Keuchik. Waalaikumsalam. Peue lom, Em, peue ka neuyue teken proposal leumo lom? Kon, Bu, Pak Keuchik, kok gawat ka jinoe. Peue teuma nyang gawat? Pakon Pak Keuchik? Hai Bu Keuchik, meunan teupeue lé droeneuh jinoe Pak Keuchik teungoh geupajoh bu bak rumoh Ibu Guru, seupiring berdua. Pat na. Beutôi, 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 beutôi. Droe tampôh-tampôh broh jinoe. Ka bala, bit ka hana trok-trok buoe ka dari bunoe. Inan laloe guru paji. Lôn ngieng, teumeusra dua geuh. Alèh peue ceurita, beu-beu raya keuneuk khem. Nyoe hana salah, Bu Keuchik, na geujok amplop lam bunoe. Sam brok walong teubai. Nyan pasti péng, hana laén. Péng lagot boh coklat. Pat keu jinoe? Kamoe Bu Guru lah. Ka intat lôn nyan. Ma, Bu Keuchik, kamoe hana meuintat. Teupiké lé Pak Keuchik, kamoe fitnah gobnyan. Ya, beutôi ya. Pameh kali nyoe. Ngon lôn. Nyoe pat droeneuh rupa jih, ya? Bit ka hana deuh-deuh lé inoe rumoh. Hana mangat lé bu lôn tagun, ya? Hai, peue na lé gata? Peue na? Inoe neujak mita kanot, ha? Hai, peue lé maksud gata nyan? Peue kanot-kanot lé? Peue ka reuloh kanot rumoh? Alah, droeneuh! Kupeugah nyoe neupeugah jih! Nyoe hana neuwoe droeneuh uroe nyoe, neujak puwoe lôn keudeh bak ureueng chik ku. Neuwoe han! Nyoe meunan kuak woe. Peue peukara Pak Keuchik? Payah peurabang lé dak. Hai, peue lé masalah nyan? Sang gata nyan ka salah paham nyan. Salah paham sang. Peue na masalah lé? Ci ceurita lé, ci ceurita lé. Peue masalah? Peue meudaléh keu gob? Dua mata kukalon bunoe seuleung-seuleung bu dua neuh. Peue ka bu meugreb-meugreb nyan? Yai neueu hai Teungku Imum, keunoe gét pajoh bu. Padahai rumoh samangat kutagun bu, bacé kupeuleumak. Oh, bacé tapeuleumak. Kiban hai pajoh bu inoe. Nyan meunoe kan, nyoe ka meugreb. Tajak woe u rumoh maséng-maséng lé. Jadi rumoh rapat-rapat. Ilôn lôn ajak seumayang lé. Nyan keuh nyan Teungku Imum, hana peue garu pih meugreb-meugreb. Jak dak seumayang sigoe Teungku Imum, eunteuk dak peudupat lom rayeuk. Jadi Bu Desi, nyoe lôn tuan lakèe izin lôn jak masjid ilèe. Eunteuk meuseu na barang gapeue masalah teuntang sikula, neutelepon lôn, ha. Lôn jak seumayang ya. Assalamualaikum. Ilôn pih kujak u masjid. Hai, droeneuh bèk neujak u masjid. Pakaian hana cocok sagai, bak awak kamoe jak mantong dua Pak Keuchik. Eunteuk peukara nyoe, lôn jak u rumoh. Beuyak Pak Keuchik. Ya. Ayo, Honda, Bang, Honda. Ka jeuet, ka jeuet. Cit, Pak Cit. Cit, Bapak panci, ibu panci, perabot dapur. Panci nya panci. Panci ekspor, panci impor, panci. Wah. Konsumen baru ini mah. Wah. Piôh, Bang. Mangat. Hana boh mamplam inoe, Bang. Jamilah? Jamilah? Oh. Eh, Bang, pakon, Bang? Hana peue-peue. Ini Jamilah, kan? Abang ini kok tahu nama saya? Ya iyalah, ini teh kan neng teh Jamilah, kan? JAMILAH, Jamilah. Ini akang Kabayan, ingat nggak? Akang yakin neng teh Jamilah yang suka digendong-gendong waktu kecil sama akang Kabayan. Ingat nggak, Neng? Hah? Enggak, Kang. Waktu kecil, neng dinina bubukan sama akang, kan akang teh nyanyiin lagu. Neleng neng pung, neleng neng pung. Geura gede, geura jangkung, geura sakola ka Bandung. Neng, tuh kan, ingat nggak? Masa sih neng nggak ingat? Bener neng ingat? Cus, madu dan racun. Kabayan! Saya mau cari lilin. Istri saya suruh beli lilin. Katanya nanti malam ada pemadaman lampu bergilir lagi. Oh. Oh. Itu makanya saya mau cari lilin. Kau tawar-tawar jak aju, jak aju segala. Ya, barangkali mau yang seger-seger. Itu kan lebih seger, Pak Haji. Pupuk sigam nyoe, nyoe, naik bloe. Beutôi tanyong tan ureueng nyoe di gampông. Oh, ini namanya si Kabayan. Hah? Aneuk Haji Asep Kitok. Saudaranya Asep Irama. Kacok lilin nyak keunoe. Ini sering mati lampu. Oh, ya. Kasihannya. Iya. Bener, di Bandung mah terus nyala itu lampu. Iya. Akhirnya wajahmu juga bersinar, kan? Iya, betul. Iya. Jus madu racun mau, Pak Haji? Pak Haji, jadi tidak? Jus madu dan racun. Apa? Masih juga. Kita bilang tadi tak mau, eh? Assalamualaikum. Na deungoe rumoh dari Opu Nam Duri ngon Ibu Desi? Bah tinggai nyan kan kenangan manis tanyoe dua tu. Peugah tanyoe dua. Lôn sidroe. Nyang ka boh jantong até lôn. Bèk ka ploh-ploh droe keuh. Alah meunyan pih. Ingat lôn mantong ha, nyang watèe nyan nyang bri Honda kan? Nyang peugah droe keuh, lheueh ka beulatô Ibu Desi. Nyan ka tapeungeut bacut. Mana ka nori? Kan keunan bermula phon kisah nyang meureumpok Ibu Desi. Apa kau nyak? Koyak, koyak dek, oh. Alah, deh, hao kaja. Hek dah mita. Hana muho. Iban Pak Wa, lalau roh timbang nyak aku. Hai ku tu uam. Hai em, peureuleuh grek nyan. Ku punya ron bang, abéh minyeuk. Minyeuk abéh? Oh. Pane na abéh minyeuk? Ka beulatô nyoe reuleuh, teuja ka meujungka-jungka di. Jadi maksud awak droe dua putra? Han tulông, meunyoe teuh bengke. Oh, han keumah. Eh, ibu ah na soe intat. Oh, ibu. Pak ngajar, Bu. Pane na, Bang, lôn peurunoe ureueng tuha gampông nyang hanjeuet baca. Oh, hana masalah ngon ibu droe teuh. Kop. Peuék ju.